Assalamu alaikum, añí uggwá Rohingya zati, tuáñra salami duniyar bútore. Rohingyar fua. Mog Bormaye tuáñrare Mondur mazé endilla gorí, Aikkafor mazé, agagura boyangor zulum goijjé, maa boinore zulum goijjé, gura gara boinore zulum goijjé, oinot mela maijjé, zana goijjé, gura gura mela boin ókkol mari félaiye. Tuáñra beggúne sai accíla, dúloinna loi, beçuwa loi, añí ókkole faraiyé goi. Abba hoto cúndor gorí faraiyé farar mazé. Ekule to kessú no goré, ekule to nara fani accíla. Ókule zai mottor kela hodor zali ói giyé goi. ARSA re báli galali gorór, ARSA re báli burai hoór, ARSA re báli hoto itara dóri ibále hoór, tattik gola dór, manúic haçi haçi mari felor, utar fuare ite mari felor, itar fuare ite tani nizor goi. Hozorot Ali ekule óiye niki? Ekule de nara fani accíla, cúddur mare zana gorér. Sai aiccó. Beçire zana goijjé saáriyo. Boine zana goré saáriyo. Gura gara boindore asé, oinor mela maijjé de saáriyo. Ókkule zai faijjó mottor beggún Hozorot Ali ói giyé goi. Ao, keén Rohingya tuáñra ya? No zano Mog hotá, no zano Borma hotá. Ókkule zai mottor beggún de Hozorot Ali ói giyé goi. Endilla uggwá hotá zodi óiye, óiye tokbo, gorór, gorór. Ar bade de añárar uggwá bái, mura fera duk fadde, ARSA bóle, taré galali gorór, taré hórak hoór, ar tui hodin no maccíl de niki, inde dahát duwa hoi fari de. Ín Bandorbonor mazé, suri bainnar mazé, kúra alim mazé accíl de, Daktor Yunus, Daktor Nur Salam, o Nur Salam, Boli Bazaror, Baggunar Yunus, ín dahát ókkol de. Hóde añí hóde lidar, lidar, beggún raza. Utare utare bóle añí raza óiyum, utare utare bóle añí raza óiyum. Lastor mazé Bangladece baijjot guraiyé tuáñrare. Yá hotá uiththé de ínoré tuáñra to háraf báfor. Duniyabor tuáñra hoóre de moribá diya. Hoóre de moribá de. Ekule kessú gorí no faro, subsidy uddá no faro, subsidy uddá no faro, ekule giyé mottor. Are babba, boro, boro Hozorot Ali ói giyé tuáñra. Hé? Muhammod kelle boinno de ne? Ekule zai. Ekule to céçor bala accíle. Duniyabor musolman. No zano Mog hotá, no zano Borma hotá. Hóde Mog ibá endilla kella hoiyé bo. Hók hotá hoilé baña suda buro hoó. Añára hók hotá hoilé tuáñra to gom no laibo. Tuáñrare gal didde no. Tuáñra bura dekídde, bidecor mazé hoidá addúa. Tuáñrar endilla bura duniyabor asé hoóre. Tuáñra na aró sittu de. Endilla gorí nizor koum nize mari félai. Rati din Allattú mago. Keéngorí añára de e bala mosibottu uddár óiyum. Keéngorí Bormat zai faijjum. Ókkule zai mottor Hozorot Ali ói giyé goi. Tattik gola dór, nalat gola dór. Murat mari felor, rastat mari felor, fuain dóri loi zor goi. Íne ekule cíkka dile ki héçe sudur fuar. Ebbare bura bura hotá ókkol aiyé. Tuáñrare bazi beggúnor salam nei. Tuáñra na aró lidar ókkol asé re.